Tere! Mina olen Mardo Männimägi ja te vaatate One Stage vestlust number 13. Kui te olete siin või te vaatate seda salvestust või te kuulate seda Spotify's, siis tõenäoliselt teile meeldib see sisu, mis me teeme. Teile meeldivad need küsimused, mida me arutame siin. Me oleme kuidagi teile korda läinud. Täna me alustame teist hooaega ja see täpselt see content, millega me siin tegeleme, on asjad, millega ma ise igapäevaselt pusin ja sellepärast me seda ka teemegi, et siin mingid ägedeid vastused saada nii toredalt inimeselt külalistelt, kes meil külas on. Täna 13. podcastis on minu külaliseks tõenäoliselt üks Eesti kõige andekam stand-up koomik. Ta on mul hea sõber. Treenikaaslane. Ja ma olin selle kõige sünnis juures, siis eriti hämmastab mind selle inimese töökus. Tere, Ari! Tere, Mardo! Vägev intro. Nagu hästi või see oli iroonia kõeldud? Ei, see oli väga hea. See oli pingeline. Sa oled väga pingeline tüüp. Sul on see stature, nagu ingliskeeles öeldakse. Ma võtan seda, ma saan aru, et see oli iroonia, aga ma võtan seda ikkagi kompliment. Ei, sa oled irutav mees. Me pole vahepeal pikalt suhelnud, sest me paneme lihtsalt eri rada. No sa tegid sporti edasi, ma ei teinud. Põhjas on see, mul on punu ees, sul ei ole. See on see, sa näed noorem kui mina välja. How the fuck did that happen? Ma olen sust natuke vanem. Ma tean, see ongi pekkis. Kus su juukse piir on? Miks see ikka seal? Ma läksin sust mööda juukse piiriga. Mul tuli palla poole kohe. Aga mõte kui naljakas. Kui me kunagi trenni tegime, me olime mõlemad white beltid. Nüüd oled sa black belt, full Euroopa meister asju, juukse piir, kõik olemas. Näed 20 välja. Ma olen 44. Soome joodik. See oli... See intro oli natuke parem. Jah. Teeme nii, ma teen varsti. Ma joon mingi paar klaasi veel, siis ma teen kõrdi uue intro. Teeme nii, et ma intervjueerin sind hoopis. Ma võin 50-50, jah. Ma tead, Ari, sa ei ole siin ainult sellepärast, et su naljad on mega head. Üks ta puha, kes seda sama miimikat jäljendaks ja räägiks, mis sa tegid just praegu. Mul kulmud ka ei liiguks. Sinus on midagi sellist üliägedat. Võibolla mu esimene teema, millest ma räägin, et kui sul on vaja olla tõsine, kuidas... No nagu praegu. Mis sa siis teed? Jah, ma ei tea. Ma mõtlen, kui mul on vaja olla tõsine. No jah, selles mõttes küll jah. Ei, no seda juhtub küll, et vaata, mul on mingi probleem. Ja siis kui ma nagu kellegiga päriselt räägin, nad ikka naeravad, vaata. Ja mul on nagu see, et ei, päriselt, nagu päriselt. Mul on katki. Tulge. Mul käis ükskord üks elektrik ka külas, midagi ei töötanud, aga venda arvas terve aeg vaata, et ei pull, võttis telo, kuule räägi sõbrale ka, ma olen nagu, aga need stepslid vaata, ja siis pärast tunni hind, ta oli 2 tundi, ma tegin talle koffi chillis, ma ei teanud, et tunni hinnaga, 2 tundi, see oli mingi 400 euri. Tavast tullakse ju siin kuulama makstakse ja sul oli nagu vastupidi, et tegid showd. Jah. Ei, ma tunnen seda pinge, vaata, kõige nagu nõmedam on see, et vahest nagu inimesed loodavad, kui nad tulevad näiteks tänaval muga rääkima, siis nad loodavad sellest hetkest nagu maksimumi, on ju. Ja ma nagu tunnen, ma nagu, inimesed tulevad ja nad nagu pettuvad kohe. Ja mul on nagu see, et mul oli just normpäev ja nüüd ma olen nagu pettun poeg, lihtsalt sa kõnnid ära, et selles mõttes küll jah, et ei, mul on ka nagu sittpäev vahest, Õnneks välismaal, kui sa ringi liigud, siis ei ole need kõik, et Ari, poes laps, emal niimoodi. Ei, see on see kõige huvitavam duaalsus loov tegevuse juures, et esiteks me oleme väga väikses konna tiigis, et üldse see on nagu kõige
nagu selline, noh, nagu kringel öeldakse, see on kõige kringelim asi, kui ma olen nagu Eesti superstaare ära tõusmas. Ma olen nagu, sa oled soos kuulus. Noh, sa oled seal külas, kus Shrek oli pärit kuulus. Yeah. Nagu, et noh, võta veid soogu maha. Nagu, et siin on kõik, noh, Toomas Hendrik Ilves on sul rimis poes. Nii. Me ei ole keegi siin nagu, et selles mõttes, aga see on jah, see nagu veider duaalsus ka karjäärine, et kindlasti nagu ma saan nagu, et kui ma välismaal käin, siis ma olen nagu ikkagist mitte ainult mitte kuulus, vaid ma nagu igakord, kui ma kuskile uude skenesse lähen, et ma vahepeal elasin Vancouveris, vahepeal Bangkokis, vahepeal Melbourneis, yeah. siis ma pean nagu täiesti otsas peale alustama. Noh, sellest, kus sa paned ennast niimoodi, et noh, üldiselt välismaal open mic käib siis nii, et sa paned kuskil kirja ennast, oled väljas, noh, päikse käes, noh, ukse taga läheb, rivi, oled seal number 44, mm-hmm. kell pool kaks öösel lähed peale kolmele inimesele. See on sinu aeg nagu tõestada. Ja siis ma tulen Eestisse välja müüdud, noh, 10 showd Vene kultuurikeskus, et see on nagu crazy. Et see duaalsus on nagu väga huvitav. Millegi pärast mul kohe torkas pähe see, et sa oled Eesti lennujaamas ja siis küsitakse, no mis sul kohvus, sa ütled, mitte midagi, kõik naerad vaata. Ja, ja. See on juba, et su, noh, mm-hmm. mõtlen, kui palju sa oled jäänud, see elektriku lugu oli tore, aga kui palju sa oled jäänud ätta päriselt, see võibolla mingi lugu veel, kus sa, sul on nagu tõsiselt abi vaja. Ah. Ei, noh. Sa ei vaja abi reeglina. Jah, või noh, selles mõttes, et ma kindlasti ei lase nagu, et noh, ma ei tahagi nagu tekitada, vaata, sest nagu loovuslikult hästi oluline on see ka, et näiteks noh, kõik suured koomikud või suured muusikud või suur artist, on ju, milles alguses siis nagu inimesed tõmbuvad, on see, et kuidas on siis nagu see ingliskeelse öeldes relatability, on ju, mm-hmm. et nad naerevad sama asjad üle, aga kui sa lõpetad nagu rongiga sõitmise, ma sõidan rongiga praegu, on ju, noh, mul ei ole lube, legit, noh, 30, lube pole. Pole vaja. No jah, sul ei ole, jah, sa, noh, oled ilus. Mind sõidutakse. Ja ma tean, jah, no shit, noh. Ma sõidutakse sind ka, selleks mu unistustega ikka. Aga, et siis, et kui sa lõpetad nagu bussiga sõitmise nii-öelda, yeah. siis sa kaotad selle nagu perspektiivi ära. Ja ma ei taha nagu sinna auku ka minna, kus ma tunnen, et sellepärast, et keegi mind tunneb, ma peaks olema nüüd, oh, ma nagu ikkagist alati mõtlen, et need on inimesed, kellele ma lihtsalt meeldin, neile meeldib mu kunst, miks yeah. mitte olla tänulik. Yeah. Et see on nagu ülitihti see kunstniku dilemma, et hullult tahad, tähelepanu tahad ja siis kui saad, siis on see hull, see kunstnik, ei, issand. Ma rohkem ei taha. No jah, nagu ma nägin Beyoncé't kunagi, ma olin Kambodžas, siis nägin Beyoncé't ja Jay-Z'd nägin nagu lambist. Lihtsalt seal nendes Angkor Watis on Siem Reapis, need vanad nagu igast ruins on. Ja, ja see oli Jay-Z oli niimoodi, et noh, pusa, nokats, algus ei näegi, et tema on. Ja siis Beyoncé tuli sellise, et tal oli kaks väikest Kambodža tüdrukud, kes hoidsid ta kleiti taga. Noh, sellise, ja siis ta kõndis ka niimoodi, et ei, yeah, kui kõik hakkas yeah, pilti tegema. Yeah. See ma olin ka nagu, et okay, mida sa nagu siis taotled või nagu, noh, ma näen kilomeetri kauguselt ära, et see on Beyoncé. Noh, keegi ei riietu niimoodi. Ja. Et ma nagu sinna aukuga minna ei taha võtta. Kus ma nagu vingun siin. Selle edu üle, mis ma saan tulla. Ma arvan, et raske aeg sul alles hakkab. Kui sa ükskord reaalselt oledki poes ja tahad küsida müüja käest, kus piim on, siis kutsutakse kogu kollektiiv kohale. Ja, Ari, ja. No, räägi lugu. Nii on vaata, et tegelikult mida me, noh, ma olengi show businessis ka ja. Sellepärast, et noh, see oleks ka nagu nõme vinguda selle üle. Kuna ma tean sind juba eelnevalt, nagu mõtlesin, me käisime ühes trennis mm-hmm. ja... Me teame ühtest mingi, no, peaegu 15 aastat. Paneme lihtsalt liiga palju. Jah, liiga palju. Ja ma mäletan, kogu see, sa pühendsid tegelikult spordile. Sa olid vaata kohe pikk ja tugev poiss. Sul, tegelikult sa olid väga andekas. Jah. Sa lihtsalt ei käinud treeni. Vaat see on nagu huvitav. Jah, ja, vaata, sest et vaat see on nüüd huvitav. Näiteks minu ja sinu vahe kohe see, et sa olid kohal. Ma nagu, vaata, näiteks noh, et kui me tegelesime siis nagu võitlus spordiga, yeah. siis ma nagu päev läbi mõtlesin, huvitav, mis mu fighteri nimi on nagu. Mõtlesin, selle ajal olid yeah. sina nagu trennis õppisid. Ma mõtlesin nagu, vau, wow, et kui ma nagu UFC-sse läheks, kas ma nagu esindan Soome lippu või mõlemat. Ja nagu ma mõtlesin neid yeah. asju, ma tahtsin nagu ja ma otsisin neid shortcutte. Vaata, ma olin üks nendest, no, seda juhtub hästi tihti spordis, yeah. et sa tutvud nende vendadega. Ma ei tahtnud nagu, ma tahtsin tööd teha, aga mitte seda tööd, mis mulle ei meeldi. Ma ei tahtnud nagu tõele näkku vaadata. Treeni tahan teha? No ja just seda treeni. Ma tegin noh, igast muid asju. Ja, noh, kuigi ma nagu, kuigi noh, muidugi see on ka nagu ebaaus võibolla meie võrrelda selles mõttes, et näiteks meie vahel, siis sinu puhul nagu loomulik anne oli nagu kohe näha. Umbes nagu... Ütleks näiteks, et stand-upiga ka, et kui ma nagu alustasin, siis ma käisin open micidel ja selle esimene asi elus, kus ma tundsin, et
et kui ma nagu käisin laval ära ja ütleme ei läinud hästi, noh, bombing on see nagu ingliskeeles väljend, et noh, läks nagu pekki, siis ma ei tundnud nagu väga piinlikust või ma nagu teadsin, mis juhtus, ma nagu õppisin sellest ja isegi nagu esimese paari kuuga võrreldes oma nende teistega, kellega ma alustasin oma klassiga, ma tegelikult olin juba ees, lihtsalt midagi loomuliku talendi poolt, midagi must nagu oli, mis iganes geneetiline, mis iganes, kuidas su lapsepõlv, mis iganes see X-faktor nii-öelda on, mul nagu, ma tundsin, et see on esimene asja elus, kus midagi nagu on, aga versus MMA või jiu-jitsu, kus ma meeletult tahtsin olla seda, siis ma lihtsalt ei olnud. Ja, see, ja on palju inimesi, kes näiteks saavad teada, leiavad ennast olukorras, kus nad tunnevad, et nad on maha jäänud, siis nad just panevad pea alla ja õpivad veel, noh, lähevad veel kõvemini tööle, siis minu puhul ma nagu pigem vältisin seda vaata ausat vestlus endaga, kus ma vaatan, mida mul vaja teha on. Siis näiteks, aga näiteks sinu puhul, noh, sa juba, kui me mõlemad olime valged vööd, me juba teadsime, et sa lähed mustani mingi hetk nii, nii välja. Noh, sa ise teadsid ka. See ei olnud mul kordagi eesmärk, see oli pigem mulle meeldis kogu oma töö juures minna õhtule unustada need kaks erinevat isiksust. Vaata täpselt ja see vaata nii naljakas duaalsus meie kahe vahel, kus ma olen terve aeg oma peas, mis mu elus saab, selline noh, ärevus, käin trennis, ma ei ole päris kohal, siis sina nagu teed tööd ja kõrvalt naudid midagi. Ja sinu nagu, noh. Kõrvalt minu psühholoog ütleb mulle, terapeut ütles mulle, et ma olen lootsalt optimist. Lootsalt optimist? Jah, et kui midagi läks võistlele puruks, siis arvatsedki nii, 8 kuud, kõnnin jälle, siis on see turniir. Et ma ei kartnud, mulle meeldis need väljakutsed, see ebamugavus, et kogu aeg kõik kohad valud, see ebamugavus valus. Seal ei olnud päris see, et talent ma ei, ikkagi... Ei, vaata, see on ka tüütu. See öeldakse mulle ka. Muidu ma ei tahtnud nii öelda, sest seda öeldakse mulle ka. Aa, sul tuleb nii lihtsalt. Just. Noh, algajad koomikud tulevad ütlema mulle. Is, no sul on hea olla, Ari. Mis sul viga? Kuidas ma Ariks sain? 8 aastat sõin sitta. Ja noh, praegu on viimased 2 aastat on olnud mingigi nagu see päikse kiir vastu ka. Terves aeg ma pidin ise särama nagu, et inimesed seda ei näe, et muidugi ma saan nagu sellest ka aru, absoluutselt, jiu-jitsus on see ju täpselt samamoodi, et nüüd kui sul on must vöö, nüüd kui sa oled Mardo Männimägi, lähed trenni tegema, kõik teavad siin, siis inimestele meeldib küelda, et noh, sa oled andekas, on ju sul füüsiline anne, mida iganes. See on äge, et selle välja tood, sest võistel tihti öeldakse, aga said ju must vöö, ma olen pruun või lilla. Inimene versus inimene. Jah, absoluutselt. Mis värvi sul pidžaama on selles, see on see täiesti enda ja, asi. No, absoluutselt, jah. Ma mäletan, kui sa alustasid seda stand-upi asja, ma mäletan, me olime ühe korra ühes vesipiibu kohvikus ja sul oli see vihik kaasas, sa kirjutasid neid nalju ja sa lugesid meile ette, siis kas kannab. Me vaatasime, kuidagi ei saa aru, nii seal natuke nokitsesid, mis on päris hea. Ja ma olen su lugusid jälginud aastast aastasse, kuidas need samad lood lähevad, see storytelling läheb lihtsalt nii heaks, et tõenäoliselt, kui sa teeks tumm stand-upi ühe, see oleks välja müütud, endiselt. Su keha, kuidas sa toetad vastu seina, need liigutused on nii, et kas üldse inimene saab sellised liigutused teha, see on nii äge. Ma mäletan, ja miks ma seda räägin, ongi, et see inspiratsioon, sa rääksid, sõber rääkis selle loo, sa panid nagu erinevaid lugusid kokku, osad on su elust, osad on, mida sa kuulsid kuskil, sa oled ju alati kooks skännid inimesi, kui sa ütlesidki, et sa ootsed järjekorras, vaid 40 on ja öösel kell 3 läksid peale, 6 pensionäri, 4 oli pimed ja 2 oli tummad on ja sa jälgidki näo ilme, et kas nad reageerivad, mitte, see oli veel ingliskeeles. Ja ma tean, ma võibolla eksin numbritega, aga neid rekorde, kui sa käisid Austraalias, sa tegid mingi 300 keikat ja sentik sellest ei saanud ja kuskil baaris magasid. Jah, ei selles mõttes, et noh, kui ma nagu alustasin Melbourneis, siis oli ikkagist nagu, see on ka nagu huvitav, et ütleme, et ma nagu, kui inimesed vahest toovad, noh, näiteks on ju, et see töö, mis sa oled teinud ja asju, siis ma nagu diskreditin seda, nii, sest mulle ei meeldi nii mõelda, sest et see, et, no, nagu sa ise tead ka, ego on nagu a motherfucker, et kui see hakkab su pähe tulema, kui sa hakkad mõtlema, et äkki ma olengi eriline, siis on, see on juba läbi, noh, sa juba, see on nagu see stagnatsioon, eriti loovusliku tööpoolest, on ju. Sest siis sa tuled oma endast nagu välja, vaata, sa hakkad ennast vaatama väljast sisse ja see on motherfucker, kui see hakkab juhtuma, vaata. Ja see ei tähenda ainult stand-upis, üldse elus on ju, kui sa hakkad nagu mõtlema, et ei, no, tegelikult olengi kõva vend. Siis on nagu, noh, see on nagu, et ütleme, ma nagu diskreditin seda, aga näiteks siis minu manager Louis Cesar on, kes on siis Comedy Stone üks manager, kes ka minu manager, ütles nagu väga hästi, et kui ma nagu, kui mul hakkas hästi minema ja piletid hakkasid müüma, inimeste nagu tähelepanu hakkas minu poole pöörduma, siis
ma nagu ütlesin ka, et mul väga peab, et mul lihtsalt vedas, et ma sattusin Austraaliasse, mul vedas, et ma alustasin Melbourneis, mis on väga arenen skene. Aga siis Louis ütles ka, et oot, miks sa nagu nii ütled, et sa ju ise kolisid sinna, sa ise olid, noh, praktiliselt kodutu, sa ise maksid nii vähe, noh, sokke pesed ikka kraanikausis ja ma ei olnud kunagi nagu nii mõelnud, et võibolla tõesti, ma peaks natuke enda laua andma selle eest, et minu jaoks nagu selline nagu ebaõnnestumine, olgu see finantsiline, olgu see loovuslik, ma ei ole nagu kunagi kartnud seda või ma ei tea, ma ei näe mingit väärtust sellel karta seda, vahet ei ole ju. Mulle täiega su tööeetika meeldib, sest kõik need, samamoodi kui sa käisid, ka Kanadas vist olid. Kanadas, Vancouveris, jah. Sa lähedki lihtsalt tegema neid keikas, sa tead, siin tootab. Ma läksin niimoodi, et ma maandusin ja esimese öö, siis, ja naljakas ka vaata, et lähed ja see oli just siis, kui Eestis midagi hakkas juhtuma, midagi hakkas särisema. Ja noh, kui mu idee välja pakkusin oma menedžerile, arvad, et seal tuleb nagu noogutus, kui ma ütlen, ai, ma kolin üldse ära. Seal noh, inimesed ütles, mida sa teed? Just tuli Essa Vene kultuurikeskus müüki, just müüsid välja. Mis asja, et nüüd on aeg just cash innida ja teha neid asju. Siis ma tundsin, et loovuslikult, ei, ma tahan minna, ma tahan ennast proovile panna. Ja noh, Essa öö lähen, läks see hostel, kus ma nagu toa võtsin, ajasin kuupäeva sassi. Jõudsin hostelisse, kohta ei ole ja mul ei ole raha hotelli jaoks, kui ma ei ole nagu kõrvale pannud. Ja siis ma olen seal vaata, noh, peale pikka lendu olen seal kohvikus, hostelis ja see teenida peab mind nagu üles äratama, et ma, ta ütleb, et vaata, sorry mees, et ma saan aru, aga sa ei tohi nagu magada ka siin, siis ma olen mingi okei, sorry, ja on kohvi edasi, kirjutan setti, leidsin mingisuguse korteri, noh, ühe nagu inimese keldris, legit, noh, keldris on tuba, panen madratsi maha, linu ka ei ole, magan 2 tundi, lähen Essal Open Micile, mis on selline comedy club nagu Jaks Comedy Club, see on tuntud kett, aga selline natuke alla käimas, aga ta on nagu legendaarne koht Vancouveris, ma olin sellest kuulnud. Siis läksin, panin niimoodi, et 8 pead olema järtsis ja 11 hakkab show, aga 8 pead olema järtsis ootama oma kohta. Mm-hmm. Eks siis ootad väljas, päikse käes, ma olen seljakotiga, higistan ja siis panen kirja. Sa lõpuks jõuan kuskil 9:30, panen ennast kirja, saan numbri 46. See on siis, ma olen 46. Inimene laval, kui show hakkab 11. Nii, ma lähen kuskil 2:15 läksin lavale. Sõike 5 inimest oli jäänud, noh, täisruumist 5 inimest jäänud. Kes see ikka 3 tundi viitsib vaadata mingid, noh, kokutavaid koomikud? Väsinud, täiesti frustreerinud. Tegin 3 minti, paar anekdoot Eestist, okeilt läks, mänesel ütles, et kuidagi nagu, et noh, sa ei ole päris nagu tundub, et... Aga vaata, ma ei taha minna selle energiaga ka, et ma ütlen, ai, mul on teatrid, kus ma olen? Ma ei taha, sest see loob mingi pretsedendi, mida ma tunnen, et ma ei ole väärinud. Ma olen uues linnas uus inimene, las ma lähengi go through the ranks, go through the ditches, las ma kogen seda. Järgmine nädal on mul juba showcase, kus ma saan juba niimoodi, et ma ei saa numbrit, nüüd ütlevad sulle, et sa oled 20. Et ma enam ei pea ootama väljas, ma saan lihtsalt tulla otse. Mm-hmm. Paar kuud hiljem olin siis paid regular, kus sa saad seinal oma pildi. Iga hetk, kui tulen klaabi, saan $50. Ja siis 365. päevaks oma viisast, mul oli tavaline tööviisase aastane, mida kõik backpackerid kasutavad. 365. päeval ma tegin Rio Theaterit, mis on siis James Franco sponsoreeritud suur teater, 16 miljonit, müüsin välja, flyerdasin nädalaid, ehk siis ma läksin täpselt 365 päevaga kõige sitemast open micist, kõige legendaarsemasse teatrisse, nagu linnas. 0 meediat, ainult lihtsalt see, et ma aasta aega tegin spotte, nii kaua kui inimesed tulid otuda, kus siin nagu veel saab näha. Ja siis ma ütlesin, ma ei tea, aga follow mind siin ja küll näed. Kui palju sa seda lugu oled jaganud üldse? No seda nagu või? Mitte väga või noh, ega mul pole nagu põhjust ka, et see on nagu veids kelkimine muidugi. Ja. Aga lihtsalt kui keegi nagu kedagi huvitab, siis muidugi ma räägin sellest. Et... Mulle meeldib selle kogu loo juures enesedisipliin ja sa pidid ju nägema seda 365, seda lõppu, mis võiks see eesmärk olla. Sellepärast, et nendest harjumustest sellest tööst on vähe abi, kui isegi näiteks siin, kellega iganes see vestlus on, et kui nagu näp... Sinu üks harjumus võtta ja panna oma ellu, siis sellest on vähe abi, kui sa tegelikult teed seda ühe päeva on. Absoluutselt. Kasvu see töökus, et sa nägid, sa läksid siin, sul hakkas mugavaks muutuma, põrutsid. Absoluutselt. Ja siis... seal oli ka nagu huvitav duaalsus näha võrreldes siis teiste komikutega, kes on siis alalised, nad on juba show businessis, neil on Kanada, nad on Kanada inimesed, neil on nagu, neil ei ole mingi viisa probleemi, aga see oli ka nagu huvitav nagu mõte enda peas näha, et kui ma panin pretsedendi endale, et 365 päeva,
mul ei olnud sekundi, mul ei olnud päevagi aega raisata, nagu teistel koomikutel võib-olla on, kes on nagu lähevad kohale, mul on täna veits purjus, ma räägin selle munniloo, lähen maha. Ei, mul oli nagu see, et mul on vaja nüüd, et need inimesed mäletavad minu nime ja et nad tulevad pärast võtavad minu flyeri, et ma saaks kurat raha teenida. Sellepärast sa täna, mitte sellepärast, et sa oled siin või Eesti maastikul, sa lammutadki, et kui ma mäletan aastat tagasi, ma püüdsin rääkida oma õele või mõnele sõbrale, et kes ei olnud nii komedi fänn, et Ari Matti ja siis ütles, mis asja, ta teadis neid Eesti näitlejad, kes teate komedit. Muidugi. Ja esimene kord, kui ta tulis, sai šoki. Aga see on nagu naljaks, see on see, et sa kuulad ühte hitti ja sul esimene kord üldse ei meeldi muusika. Ja siis kuulad kuues kord ja siis mõtled, et eestlaste jaoks oli üldse võõras see ropendamine podcast kui selline, mitte podcast, vaid stand-up kui selline. Algul ikkagi nii, et peab olema ilusad jalaga tagumiku lood on ja rumalad, võib-olla isegi mitte rumalad naljad, et sinu puhul, ma ei tea, mulle nii, mina ise olen nii võib-olla nii pimesi, nii suur fänn, mulle meeldib, kuidas sa lava peal töötad. Ja ma olen näinud seda kogu sündi, seega võibolla isegi... Ei, sina olid ju, mäleta, kui ma kunagi tingin sinilindi pool välja müüda, sa aitasid mul filmida projekti, mis läks USB-le müüviks, mida ma müüsin ka. Peale siis showsi, Comedy Estonia open micidel, müüsin USB-sid, ütlesin 10 euro, et üüri maksta. Et selles mõttes, et jah, sa olid ikka täiesti alguses seal. Ma mäletan, sa põhimõtteliselt tegid oma keika ära, siis sealt nagu raha ei saanud ja õhtul läksid klubi studiosse ja tegid paar minut. Mis õhtu? See oli 800 päeva tagasi oli ma veel ju baarmen nagu täiesti tööl ja ma ei tunneks mitte mingid häbiga uuesti tööle minna. Ma ei arvagi, et see on häbi. Mulle just täpselt meeldis, et sul oli see konseptsioon paigas, mida sa teed. Absoluutselt, jah. Ma arvan, et klubi andis sulle ka palju inspiratsioon, sest seal juhtub huvitavad asju, kui sa kaine seal oled. Jah, niivõrd kaine. Kas see tolmuja lugu on ka klubist, ei ole? Ei, Et see on jah, et ma olin nagu laua teeninda enne baarmeni olemist ja vaata, et see ongi nagu vahest universum nagu viskab sulle need väikseid küpsiseid, et viskab sulle mingisugused, kus ta ütleb, et kui sa siia seda teeksid, siis teenindus on ka, et seal on nii palju suhtlus, seal on, et see kindlasti sundis mind nagu oma nii-öelda kastist nagu välja tulema. Aga ütleks, et jah, selline nagu esinemine või selline oli nagu, ma juba teadsin, et midagi siit. Kuigi ma olin nagu in denial, sest mulle meeldis sport. Ma tahtsin kuskil puuris Conor McGregorida kellegi ära. Ma tahtsin kellegi ära tampida. See oli mu nagu unistus. Aga ma kujutsin ette seda, kus ma nagu löön ja siis tõstan käed. Aga ma ei mõelnud nagu, et ei, sa pead nagu, üks, sa pead kuskil priiduga olema. Üks, ma ei viitsi, mida sa räägid? Lööme näkku ja lähme. Tavai, millal cage fight, millal läheb? Aga ütleme isegi keskkoolis või teenindajana olles, ma tundsin, et kuidas inimesed võibolla, kuidas ma mingid lugusid räägin või kuidas ma nagu nalja teen, et seal nagu midagi on. Et ütleme nii, et kui ma nagu alustasin, siis sa tundsid sellist pusle nagu kokku loksi, nagu selle loksumist on. Ma mäletan, kui olid esimesed rajud, mis on siis MMA liiga oli Eestis, siis sa tegid interviusid seal. Jah, ma tahtsin fightida, aga ma ei saa. Sa tegid see hästi, sul oli hea inglis keel välissportlastega. Sa tegid see mega hästi. Ma vaatsin alati kõrvalt, et kuidas te filmisite, monteerisid. Muidu, seal ei püsi, kunstis ei püsi üldse. Sa ei saa hakkama lihtsalt, kui sul pole huvi. Sul oli tohut huvi. Jah, et ka huvitav, et jällegist, et meil oli ka ju see, et rajuga, ma teadsin, et ma tahan nagu seotud olla selle korraldamisega ja siis oli ka, et kui tekis nagu diskussioon, et kes siis intervjueerib, siis ma tundsin, nagu nägin, et ümberingi inimesed tõmbuvad tagasi, et nad ei taha kaameramees olla, kaamera ees nagu olla ja siis mul oli nagu just too hetk, et nagu, et vabalt. Raju on MMA liiga oli, kus siis MMA sportlased, vabavõitluse sportlased Eestis võistlesid. Ja võitlesid ja Ari oli seal, on olnud seal kommentaator ja on ka olnud, kes teeb intervjuust. Jah, ma tegin ühe amatuur fight'i ka. Ja tegi ja see ei olnud üldse paha. Vaatu, kui äge oli teada. Ma olin šokis, ta lõi näkku. Ma siis teadsin, et ta on perses, kui ma nagu istusin maha nurgas ja ninnus tuli verd. Ja mina tegin sellest pilti. Ja selle pilti aja. Ninnu, verine. Ja ma mäletan, ma olin nii šokis, ma küsisin, oota edasi läheb. Ja siis ma mäletan, mul oli nagu, vastas nurka, mäletan, ma kuulen, kuidas vennad ütlevad kombikaid. Kolm! Neli! Ja siis mul Mairon ütleb, ära karda. Siis ma teadsin, et okei, see võibolla ei ole päris see minu alana. Ilusad, toredad ajad. Joo, väga toredad.
Aga no ma arvan, et see õpetas nii mõndagi, kuidas hirmuga vastas seista. Uskumatu. Täpselt samamoodi, et vaata, et see on nagu uskumatu asi, mida ikkagi see teha. Et, vaata, see toh, et sa nagu ei mõtle, aga nüüd nagu retroperspektiivis ma nagu mõtlen, et päris crazy, et nagu, et mingi, et 18-aastane nagu Arimati Viim siis kohukes söömas, täidab siis selle taotluse ja maksab 20 euri, et minna puuri, et mingi teise poisiga Pärnust surmani teha. Noh, tehniliselt on ju, ükskõik mida on ju. Ja isegi toh, et kui ma nagu väga ei kartnud seda piinlikust või noh, ma ei kartnud nagu häbisse jääda, et ma nagu võibolla olen enda juures õppinud ka seda, et võibolla see nagu, mis ma arvasin, on minu nõrkus, on mõnes mõttes ka tugevus, et ma ei karda kaotada. Võibolla raamatutarkus ongi see, et ega kui sa õnnestud esimesel võimalusel, sa ei õpi tuhkagi, kui sa seal nina veri ja kardad minna, vaat sa võibolla õpsidki sellest, et võtta vastu need. Absoluutselt. Inspiratsioon. Et see on ikka, noh, see on ju crazy, et sina ju samamoodi, et me ei ole nagu mingisugus, noh, meie nagu, meil ei ole mingisugus sisemist viha, mida me tahtsime siin spordis välja elada, vaid nagu lihtsalt, et see on nagu päris crazy asi, et ongi nagu, et round 3, tõused püsti, knuckles up ja proovime. Ja proovime. Ja see on nagu wow, täiesti crazy asi, mida tegelikult sundida oma keha tegema, nii et sa ei pea. Et noh, ikkagist, et nagu... Ise maksad veel sellest. Ja ise maksad veel. Maksad arstile, maksad ärki. No. Et see oli tõenäoliselt korralik inspiratsiooni allikas, aga kust sa leiad mida inspiratsiooni kogu oma naljade jaoks? Kas sul on mingid... Ütleme, et materjali tuleb nagu igalt poolt, on ju. Muidugi, ütleme teiselt poolt, siis ma kirjutan igapäev. Ma lihtsalt kirjutan. Ma tulin siia ka märkmikuga. Mul ei olnud seda vaja, aga mul oli vist mitte aega vaba. Ma kirjutasin. Ja ütleme nii, et minu stand-upis ikkagist, noh, muidugi minu liigutused, minu nagu olek on tihti peale naljakam kui see anekdoot ise. Sellest ka, vaata, raske on varastada minu asju, raske on nagu edasi rääkida. Ja seda juhtub ka üli tihti, vaata inimesed, ei, Ari tuli, üts, vittu. Siis kõik on nagu, tundub, vau, wow, tundub väga naljakas. Yeah. Aga nagu seal on kõik lisa muidugi see, kuidas ma liigun. Ja veider asi on see, et paljud minu stiiliga koomikud, näiteks välismaal, kes on olnud minu mentorid või kellest ma olen nagu õppust võtnud, nad ütlevad, et ai, et ma ei kirjuta ja kirjutades ma nagu, või et see isegi ei aita mind. Ja ma ütleks ka, et minu stand-upis kirjutamine, enamus asjad, mis ma ütlen, ei ole kirjutatud. See nagu, ma ei saa öelda, et ma oleks parem koomik, kui ma kirjutaks rohkem. Aga miks ma kirjutan iga päev, tund, vahest kaks, vahest kolm, iga päev, 365 päev aastas kirjutan iga päev, on see, et ma mõtlesin juba alguses, aga mis siis, kui see 1%, kui äkki see teeb 1% paremaks komikuks, äkki mingi korra päevas mul tuleb üks mingi asi meelde ja kirjutan ülesse, et kui ma teen seda 10 aastat ütti ja nüüd ongi 10 aastat hiljem, siis see peab midagi tähendama. Ma tunnen, et lähemalt lavale minnes ma olen mingit moodi ette valmistanud mentaalselt vähemalt. Yeah. Et vahest sa isegi ei näe, vahest sa ei saa öelda, vaata, et see aitab. Vaata. No, spordis on samamoodi. See on sama treening, millest enne me rääksime, et sul see paneb, see on sinu üks selline koht, kus sa tunned ennast hästi ka. Jah, absoluutselt. Jah. Et, ja nagu inspiratsiooni ma saan, noh, ükskõik milles. Spordist saan meeletult, UFC-d vaatan, nüüd MMA sportlasi tean. See on väga raske spordiala, mida teha. Muusika, teised koomikud. Ja. Vahepeal lihtsalt, noh, tavaelus ka näed midagi, vaata, kui mõtled, noh. Et mõtled on endal sit päev või see, et kus ma ei vitsi kirjutada, tahaks minna randa. Ja siis näed mingit, noh, Elronis näen pereema, vaatas Eesti ema, neli last, ratas, tõukeratas, noh, telo, noh. Ja ta ei mõtle kordagi, tahaks ka chillida. Ja siis mul on see, et noh, mida ma siin mökutan, vaata. Ma lähen kohe kirjutama. Märknik välja. Jah, muidugi, sest et noh, mida ma sinna, mida ma üldse vingun. Väga hea vastus. Äge. Inspiratsioon, jah, isegi mõtled, kuhu ringi sõidad neid inimesi kirjuid. Ise olen, ma arvan, kindlasti kelle jaoks väga kirju, keda kommenteerida. Ei saa kõige huvitama vende veel. Jah, täpselt. Ja. Kõik kardavad sind. Ära tee minust mingit lavalu etüüdi palun. Nojah, ma kardan, et sa tuled, tapad mu ära. Aga... Ei, sinu puhul oli ka nagu väga huvitav, et isegi nagu kunagi trennis. Noh, see oli teada. See on nagu veider, et sa kohtad kedagi, ja sa tead, et ta läheb kuskile. Nagu ma teadsin, et sinust saab kas Euroopa meister, mundials, no midagi. Kõik lihtsalt teadsid. Huvitav. Ja nüüd veider endal kuulata ka. Ma isegi, kui ma kuulan see juttu, siis ma mäletan sinna maani, kui ma võitsin Euroopa meistrivõistlustel
kuldmedali. Kõik ütlesid, et kus see tuli. Ja inimesed alati suhtuvad naljakalt, kui sa järgmine kord läksid tiitlivõistlusele ja tulid teiseks, küsiti, 40 meest oli kaalus, tulid teiseks. Siis küsiti, mis juhtus? Et vormi ei ole või värki. Kõik vennad on selline, et kui mina olin kunstnikuna, tulin reklaamvõttelt, et nädalavahetusel lennata, kas siis ma ei tea, Moskvasse või LA-se. Ja. Teised olid, elasid seal, treenisid, nad tegid ka seda tööd. Ja siis mis juhtus? Kas oli nagu enestunne ei olnud teha? Mis sina ütlesid siis? Näiteks, noh, ma ei viitsi ka kunagi nagu päris vastust anda sellele. Ma ei põhjendanudki kunagi. Minu jaoks oli puhas mäng. Mulle meeldis see ebamugavus ja ma nautsin täieks seda. See oli valus. Oli võistelda, kellegi mees mehe vahel võitlus on ilus. Aga kõik, mis toimub enne see teemonitega võitlemine, see hirm, vaat see on äge. Oh, see on nii rõve, et see on nii äge. Ja, see täiega lükkab sind edasi. See lükkab täiesti teise kohta sind. Ja see on crazy. No. Aga see ongi see, et vaata, kui enamus inimesed kindlasti, kes küsisid sinult seda, nad ei ole selle alaga nagu nii seotud ka. Või on natukene, on ju, aga mitte selle sügavuses, kus sina oled, kus sa reaalselt lendad võistlema asju. Spordiga, mitte ma tahaks pikalt seal peatada, aga spordiga on selline naljakas asi. Ma olen 4 aastat sellest väljas ja tihti ikka mõni sõber küsib, aga kui keegi tuleb ja ütleb sulle seda teist, siis ütleb, mis sa siis teed, siis ma jalutan ära. No jah, aga see on kui muidugi veider see ühendus, noh, võitlusspordi. Kui võitlusspord, siis kogu aeg jubedalt karistad kõiki tänaval, see Batman, see selleks. Kuigi kui mul oleks sinu oskused, ma ei oleks nii tore tüüp. Vaata, kõik see on, sest et ma ei oska. Aga kui ma teaks, et ma suudaks kõik vennad siit ära taguda, siis mu suhtumine oleks väga teist. Ari oskab väga hästi võidelda, olge ettevaatud. Ma ei tee nalja üldse, ärge tüli, mingi norim. Aga mida sa kõige enam... Mis on sul kõige kallim? Kas see võib olla ka asi inimene? Mis väärtused on sul kõige tähtsamad? Midagi väga kallist? No loovuslikult minu aju on. Mis on ka nii huvitav, et teed nagu kontakt spordiala. Ja see on see esimene. Sellest ma sain ka nagu aru, et kunagi üks maadleja Gary Kolat rääkis ühe väga huvitava loo, mida ma ise nagu kogesin ka, kus ma olin vist Ott Tõnissaarega. Noh, selline mees, et noh, me teeme tööd, maadleja, on ju. Noh, ma olin šokis. Mul on kinder pinguid kaasa pakitud. Ma ei ole valmis. Maad, noh, kaks, iga, löö, on ju. Noh, emme tegi musi ja bussi peal oli soe. Kindad olid kaasas, kahed kindad. Äkki on külmem. Ja siis ma tegin nagu treeninglaagris ja meil oli vist kuskilt mäe tagant. Kõrgkõrgkastan, Uusbek, noh. One of those countries oli üks tüüp ja siis oli vist niimoodi, et seal maadlus, Gary Kolat kunagi rääkis selle loo ja täpselt samasi juhtus minul, et meil oli vist mingi dusiga, mingi jama oli dusiga, et sooja vett oli lihtsalt nire külma vett keset jaanuari. Ma olen Viimsist, mul on kodus mullidega vann, ma lähen hotellis dusi alla ja ma nägin, kuidas need Uzbek, noh, naeravad, seepi, ja kuidas nad nagu selle kraani tööle panid ja vett tuli, nad isegi ei oodanud, et see võiks olla soe. Nad lihtsalt, sest see on nende reaalsus, see on nende nagu elu. Ja mul oli nagu tohetu oli ka, et oh shit, mul on nagu tõsine puudujääk mentaliteedi poolest. Kuigi sa noorena, sa olid nii üli sõbralik ja said kõige hästi läbi, sa varjusid seda väga hästi, mingid hirme näitekski. No jah. Kindlasti jah. Ütleme jah, ma olin see funny guy at the gym. Aga mõtlem, okei, pea on kallis meil kõigil. Jah, ja siis ma sain ka nagu aru vaata, et kui ma hakkan mõtlema sellele, kui ma hakkasin nagu mõtlema, et ota, ma teen puuri võitlust, siin ei ole ainult need tagajärjed, siin on nagu pikaajalisemad tagajärjed ka. Ja kohe, kui mul see nagu Inceptionil oli see vurr pähel tuli, et äkki ma ikka ei suuda. Siis see oli nagu libede. Kuigi jällegi taseme pool väga huvitav asi juhtus ka, et need viimased 2 aastat, kui ma nagu trennis käisin, aga mitte enam UFC mõttega, siis mul läks palju paremaks. Kõik, ma nagu kohe, mäetan Ronald, meie jiu-jitsu treenerid tulid, ütles, et saad kuidagi muutunud. Sest ma võtsin kõik selle nagu ärevuse ja selle pinge, mille ma peas olin ehitanud, nagu kaotasin selle ära. Nüüd ma lihtsalt käisin trennis. See on treenis halvemini esineda, kui sa olid juba üles ehitanud tal pähe. No täpselt. Nüüd ma tulin trenni nagu ja lihtsalt kuulasin treenerit, õppisin asju. Selle asemel, et kõik see on bullshit oma peas. Aga nagu, ütleme, võitlusspordis sa kohtad inimesi, nagu need tüübid, kes dusi alla läksid, nad ei mõtle sellele, et oo, mis mu ajus saab või mis on õige ka. Seal alas, ma ütleks, on see nagu väga õige.
Tõsi. Ja. Koomikuna sinu mõjusfäär, kas sa tunned, et see iga aastalt see range, see nii-öelda see kasvab, et sa ütlesid ennem just keegi, et püüavad sinu moodi olla või teha sinu nalju. Tajud selle kasvu? No võibolla see jäljendamise osa nagu on ikkagist kompliment. Yeah. Ütleme, et näiteks isegi kas või Kanadas, et kuigi ma olin seal nagu siis koomikute ringis juba kõik teadsid mind, see on nagu väike ring, see on yeah. mingi 200 inimest linnas, siis isegi seal minu mõju oli nagu väga oluline ja mitte ainult materjal, vaid ütleme, kui ma Melbourneist ära kolisin, kui ma kolisin Bangkokist ära või kui ma kolisin Vancouverist ära, pool aastat hiljem ikkagist koomikud kirjutavad, kahju, et sa ära läksid, sest me kõik töötasime palju kõvemini, kui sa olid juures. Ja ma sain aru, et wow, et ma ise ei olnud nii nagu märganud ka seda, siis kindlasti Eestis samamoodi ma olen märganud enda ümber inimesi. Muidugi see on äämbrine kompliment, kui keegi jäljendab minu asju või midagi, yeah. sest ma olen nagu wow, ma ei ole kunagi nii mõelnud. Sest mina kunagi alustasin, ma jäljendasin Bill Burry, ma jäljendasin Louis C.K.'d, Eddie Murphy'd, Eddie Murphy, Beverly Hills Cop, ma kasvasin nende pealt üles. Yeah. Ja nüüd mõelda, et keegi teeb minu stiili samamoodi järgi, sest et tema nagu loovuslikus põimub minuga nii hästi, kui ta mind vaatab, ta nagu peas sünapsid plahvatavad ja ta näeb, kuidas asjad tulevad kokku. Ülim kompliment, absoluutselt. Ja null viha või null mingit kadedust, et seda on ka hästi tihti muidugi loovmaailmas näha, et kui inimesed on nagu totutatud, et mis mõttes sa teed minu nagu asju vaata. Yeah, yeah. Mul on nagu see, et super, mida paremaks me kõik saame, seda paremaks peab mina saama. Sest kui sina avastad midagi, mida mina teen, et ma näiteks lisan mingi füüsiliselt mingi löögi ja nüüd yeah. sadeid löögi järgmine kord, minul peab kõrgemale minema. Nüüd peab mina ka mõtlema. Konkurents. Nüüd peab mina ka, absoluutselt. Sõbralik konkurents. No. Ja spordist õpitud. Asi, mida loovuslikus maailmas tihti peale ei ole, kuna sealt tulevad inimesed võibolla... No see on muidugi stereotüüp, aga ütleme, vähemalt Tallinnas elades yeah. või kuskil Vancouveris, noh, metropoli inimesed. Nendel on kõik see, et noh, kõik on oma maailmas, kõik on, noh, rasked nii-öelda tööd pole tehtud, sporti pole tehtud, sõjaväest jäädi kõrvale. Mitte, et see oleks nagu halb, yeah. aga lihtsalt võibolla nad ei ole nii-öelda seda osa ka. Et täpselt nagu mina ja sina. Sina at the end of the day, sina olid Matil, mina ei olnud. Mis iganes geneetilised loteriid on ja kuhu iganes see sulg kukkus, et sina oled andekam, sul on pikem käsi, sul on kõvem haare. Kõik see kõrvale pannes. At the end of the day, sina olid 8000 tundi Matil, ma olin 400 ja nüüd me oleme siin. Ja see on nagu asi, mida võibolla paljud inimesed lihtsalt ei näe oma nii-öelda meel, noh, kuna nad elavad oma enda egoga maadeldes ja nad ei mõtle sellele, et taga vingu, noh, tihti peale loov inimesed, muusikud ütlevad, issad, Eestis pole võimalust, võtta vinguvad, siin ei saa karjääri teha. Millest sa räägid? Kus su laul siis on? Kus see hit on? Tee siis see hit, noh. Sa oled elav näide, sa ei vingun mille kallal, sa lähed teise poole maailma, 400 keigat, päikse käes on, nagu mõni mõtleks, et ta teeb kaks ära, ütleb, ei, see ei ole minu asi, see ei sobi mullegi. Ja seda ma respektin ka, kui inimesed call it quits. Selles mõttes muidugi see on okei, aga siis sa ei saa ka öelda, et tegelikult sa, võibolla mõni inimene ei teadnud seda lugu sinust, et Ari sündis oli kohe tegi nalja. Noh, kui palju inimesi ütlevad sulle, tead, ei jalgad tegin, aga põlv läks. Yeah. Keegi ei ütle, ma tegin ka jalgad, ma olin looser. Kõigil, that's it! Kas sa arvad, et Ronaldol ei ole selgaiga? Tal on ka põlve, tal on kaks põlve. Kamaru Usman, UFC welterweight champion praegu, 77 kilo meister, ta ei saa joosta, sest tal on põlved nii läbi. Mis sa talle ütled? Mulle väga meeldis see mentaliteet ja see võistustel maailma, nii maailmeistrivõistlustel kui Euroopa meistrivõistlustel maailma karikasarjas, top 10 olid mitte mehed, kes olid kõige paremad, vaid kes olid veel nagu ühes tükis. Ja? Et kõik tulid vigastusega võistlusi ja feikisid oma vigastusid. Mul on kõik, mul see õlg, ma tunnen seda õlga. No jah. Seda oli väga tihti ikka, isegi ammustasid lihtsalt. Muidugi. Sa ei tunne oma ühte põlve, aga teed näo nagu see maailm parim põlv. Jah, muidugi. Ja see nagu õpetab ka ikka väga palju. Mm-hmm. Kui ma läheks korraks nagu sügavõti selle, kas lapsepõlves? Ma tean, et sul ei olnud lihtne lapsepõlves, sa pidid reisima palju, selles mõttes vahetama kodusid koole. Keskkonda vahetama koole. Just. Kindlasti see mõjus samamoodi, et kuidas iganes see saatuse sul kukub, siis see nagu, oleks ma lapsena teanud, et stand-up on üldse olemas.
oleks ma võib-olla näinud, võib-olla see oleks seganud seda protsessi ka, on ju. Et see on nagu ka huvitav, et vaata kunstis versus siis spordis, on ju. Spordi, kui sa tahad maailmameistriks saada, sa alustad 35-selt õllekaga. It's gonna be a rough one. Jeesus peab sind väga armastama. Või noh, Allah peab sulle särama väga eredalt, et see juhtuks. Aga siis kunstis on ju see, et noh, aeg ei nagu loe. Et, noh, muidugi aeg loeb, et kaua sa nagu planeedil oled, on ju. Aga muidu nagu, et kes teab, et kui ma olekski võibolla teatrikooli läinud, on ju. Sest kui ma tahtsin noorena minna teatrikooli, ma juba märkasin, et põhikoolis isegi õpetajad naersid. Ja kui mina puudusin, siis ma ei saanud kunagi nii palju nahutada kui teised lapsed, sest ma olin nunnu, kuku nunnu ja ma olin karismaatiline. Ja õpetajad isegi no, olid nagu okei. Okay. Ja siis ma mõtlesin ka, läheks teatrikooli ja noh, mu ema ütles ka, et mitte mingi juhul, lähed no, sporti tegema. Muidugi nüüd äkki see nagu tee viiski mind siia inimesena, kellel ma olen, äkki mul ongi see unikaalsus, on ju, et ma ei olnud nagu self-aware about it, kuni siis alles 20-ndateni stand-upist on ju. Et nagu lapsepõlves jah, see keskkonna vahetus, kogu aeg, oh, mind vallandati igalt töö pealt, mis mul oli, on jaast, ma olin siit töötaja, uued keskkonnad koolis, uued inimesed, uus keel. Kus sa elanud oled ja mis see intervall oli, kui kaua, kus, mis? No, on ju, Eestis esimene, teine klass, pool kolmandat klassi Soomes ja Leedus, siis Poolas, neljas kuni seitsmes klass Ameerika erakool, siis tagasi Eestisse lõpetasin põhikooli ja keskkooli ära. Aga lihtsalt need formidable years, nagu ameerikased ütlevad, see oli nagu, noh, ikkagi, kui ma neljandasse klassi läksin inglise erakooli, ma läksin, no, nagu ameeriklaste kooli, ma ei teanud he or she vahet, meil ei ole sugusid, vaata, ja kõik tegid nagu minna sinna keskkonda, see on ikka crazy, nagu noor, muidugi sa ei ole kognitiivne, sa oled neljandas klassis, ma lihtsalt olen nagu mingi veidrik, on ju. Aga nagu luua, ikkagi minna ja teha seda, see kindlasti, ma arvan, võib-olla toob mingi eelise, võib-olla sellest mul ongi lihtsam olla kuskil Kanadas. Pingil, see on väga suur eelis just, et mis see maalasus, see keele maalasus, mis sul on... Kindlasti jah, kultuur ja kindlasti on... oma, noh, kestas pead ikka välja tulema. Ja noh, ütleme, tänapäeval on pop olla see kaitsta oma lapsi selles ja võib-olla sellise, noh, ütleme, ja noh, minu mõlemad vanemad ikkagi töötasid, ma olin, noh, full, kui ma Home Alone'i vaatasin, ma olin nagu, mis siin veidrat on. Nagu, noh, jah, mu ema jättis meelega mind koju. Ainu, aah, ta läks kogemata, Kevin! Mul ema oli, oh, Ari, tänan jumalat, et see värdjas koju jäi. Ja muidugi tänapäeval väga tundlik, väga oi, lase kasvatus. Shelterid on sellistelt rasketelt asjadelt. Nagu inimesed ütlevad, vaata, et kui keegi on introvertne, siis see nagu just kui vaata, inimesed vahest kasutavad seda vabandusena ka, et ma olen introvert, ma ei saa siin keskkonnas nagu hakkama, siis ma ütleks, et nagu tough luck cookie, aga kui sa tahad tööd saada elus või sa tahad nagu midagi teha, siis sa pead oma käe välja ulatama, silma inimesele vaatama ja kätt suruma. Lihtsalt this is the world we live in, sorry, ma tahaks ka elada kuskil, noh, telliskivis igapäev, kirjutada raamatut, aga meil kõigil ei ole seda. Mõnikord sa oled Põlvast, nii et sa ei oska inglise keelt. Sa võtad Austraaliasse working holiday ja nüüd sa oled Hello! Estonia! No. Coffee? Jah. You like? Aga, kurat, see on nii hea lugu lihtsalt. Juba selle pärast sa oled neljandasse klassi läksid, on ju? Ja she ei tea. Ei, noh, Home Alone English või siis Beverly Hills Cop, motherfucker. Noh, on ju. See inglis, mitte mingit nagu, noh, täiesti segaduses, täiesti. Ja mulle õpetati poola keelt inglise keeles. Jou, ma ei saa juba mõnigi aru. Ma ei saa juba mitte kust ka aru. Ja nüüd ma pean veel, ja noh, siis sain veel kahe. Huvitav küll. Ja huvitav küll. Ta ütleb mulle hello, ma ütlen Coca-Cola. Sa tõid ise sisse vanemate suhte. Ema, isa, ema jätsin tea meile koju. Kui lähedane sa oma vanematega olid? Nii ena. Ütleks, et minu ema ja mina ei jaganud väga palju naljakaid hetki oma vahel. Nagu selles mõttes, et lihtsalt ma ei tundnud mugavalt ennast seal. Ja mäletan, et mu ema nagu ka väga huvitav, et mu ema oli nagu, vaata, kui sul on nagu, et nagu tütar minu õde, kõik viied, hästi, mu ema oli mures hinnete pärast. Aga ta oli 6 aastat vanem ja mu õde killis. Ehk siis nüüd mul on pinge maas. Vaata, kui sul on vanem vend või õde, kes keerab kõik perse, siis nüüd sul, noh, sa oled full internat koolis. Õpi!
Aga mul õde, kõik viied, Lennart Meri käis ta keskkooli lõpetamisel, surus kätt, sest et ta sai kõik soti ja kõik viied. Nüüd mina kõik olen... eksamid sot. Kõik sot. Füüsika, matta, kirjand, sot. Sot, koma viis, nii ei saagi. Talle pandi Selveri päike juurde lihtsalt, saad aru. Lennart Meri tuli surus kätt. Nüüd ma olen neljandas klassis ja ma ei mäleta, mis värvid taevas on. Noh, ma hoian ema käest kinni, olen nagu, sa ei tea, mis siit tuleb. Ehk siis mu ema lasi mul whatever tegelikult teha. Whatever, noh. Et see on nagu huvitav ka, et võib-olla poisse nagu kaitsakse rohkem ka, ja, nagu selles mõttes. Ja noh, isa figuuri null. Noh, kasuisa, koon, paps, koon. Noh, kõik on Soomes. Mai. Ja, et nagu... Ja kindlasti selle isa figuuri puudumine toob kindlasti. Ma olen lugenud paar sellist väga huvitavat raamatut ka, kuidas räägitakse, et paljud siis inimesed, kes nagu eriti poisid ja noored mehed, kes tahavad tähelepanu, siis otsivad seda nagu ükskõik mis vormis. Et kindlasti ma arvan, see nagu see noh, daddy issues on ka kindlasti mingi teema siin. Kas või trennis olles, vaata. Yeah. Meil oli noh, Priit Mihkelson treener, kõige külme verelisem. Ta ei ütlenud sulle noh, 3 aastat, ei vaata sulle otsagi. Es asi, mis ta ütles mulle, ütles kuldne sitt. Ehk siis suht hea. No. Ja see on ka nagu see, et sa nagu... Priit on endise kolmetreeningu peatreener Eestis tõenäoliselt ka Euroopas ja maailmas hinnatud Brasiilian Jiu-Jitsu treener. Aga ja, mina olen ka kogenud neid asju, et aga vaata, kui sa teda tunned, sa oskad seda keelt lugeda, et kui ma tulin Euroopa meistriks, siis ta vaatas neid fight ja vaatas, et tegi... Jah. Ma ei saa aru, et tegelikult sealt, noh, ennus, jah, ei me peame tööd tegema. Jah. 57 või 50 meest kaalus. Kui sa võitsid, ma olin trennis ja ta alustas trennis. 7 ringi lihtsalt jääd elu ja surma vahel ja siis ta vaatab seda, ütleb, ma mäletan seda. Tegelikult, jah, ma vaatsin neid vaid, aga see ongi, vaat sa tead, meie vanemad tihti käituvadki nii. Sa ütlesid, et sul polnud isa figuuri, mul polnud samamoodi. Ma vaatsin kõiki teiste isasid, mis nad teevad. Crazy ja, on, ja võib-olla sealt su tööeetika tulebki. Et aga sa nagu mäletad seda ka, et kui sa olid lapsena ja läksid külla kellegi, kelle paps oli involved ja sa olid nagu holy shit, sama laua taga süüakse. Ja mis loom see veel on? Jaa, täiesti. Mul oli ka näksin noh, oma sõbra naabrimehe lihtsalt. Niimoodi, et naabripoiss ütles, tule sööma. Siis lähen, istun lauas maa. Ja siis pereisa Margus küsib kõigilt lauast järjest, et kuidas päev läks. Mul polnud kunagi, noh, ma olin peaaegu pisarates, vaata. Yeah. Ma nagu läksin ka tema tuppa, otsisin kohvrit, noh, millal lähed. Anja. Ja noh, tema oli ka nagu, ja ma nägin seda teist maailma, vaata. Nägin nagu, et oo, et nii saab ka nagu kasvatada oma lapsine. Mulle meeldib täiega, kui avameelselt sa jagad. Et sul on julgust ikka nii palju, sa oskad nii hästi ennast väljendada, nii maalas, et ma lihtsalt vaatan ja... Ega noh, ütleme, et... Aga ma nagu häbene ka, vaat see on ka kindlasti eestlaste suur probleem, ma arvan, et kõik teeseldakse, et kõik on nagu nunnu kogu aeg, aga tegelikult ei ole. Ja, et kindlasti nagu, ja ma ei häbene ka nagu selles mõttes. Ja kindlasti ei ole mingisugust viha minu vanemate suunas, mitte mingit. Ma ei ole elanud seda elu, mida nemad elasid. Kerge on kritiseerida aastal 2021 oma iPhone käes, lugeda mingid blogisid, vaata lapse kasvatusest, mingid koolitused on nüüd. On ju. Nüüd me teame, et kui sa karjud igapäeva lasse peale, äkki tuleb trauma. On ju. Nüüd me näeme mingid uurimustöid, et kui lilledele lastakse Mozartid, kasvavad pikemaks, aga heavy metali lähevad kurvaks. On ju. No, mul mamps oli no, nõuka ajal, jäätis käes, titt, noh, tahad, noh. Kus ta teadis on ju, et muidugi kerge on kritiseerida elusid, mida sa ei ole elanud. Tõsi. Et ma ei usu, et vaata, noh, kindlasti sina ka ju, just meie vanuses tihti peale kohtad inimesi, kes süüdistavad oma praeguseid käitumisi, sellised negatiivseid fuck-up'e sellele, mis kunagi juhtus või nende vanemad, vaata. Noh, me kõik oleme olnud mingil peol, mingi Helen jälle nutab. Ah, mul ema, vau, küll saa, noh, milline... progressiivne viis vaadata on ja kuhu me nüüd edasi lähme. Mis kasu sellest nüüd on, et sa nagu lihtsalt no, vaatad oma mineviku ja vingud selle üle. Tee siis midagi. No. Ja ma olen suga täiesti nõus mingil määral natuke ka vastu, et see analüüs on oluline. Absoluutselt. Ja aga kui sinu suusse tuleb, siis on väga ilmekalt esitatud. Ma pean nõustuma. Kui hea sõber sa ise endaga oled? Et ma korra toon näite, et tänas ühiskonnas... Sa tõid enne, ütlesid, et telefon ja see ja kõik see mugavus on nii võimas.
et meil puudub igapäevane harjumus iseendaga, näitekski see sisekõne, et mõtlen, kuidas mul täna läks või et mille eest ma tänulik olen või näiteks mitte liiga vuu-vuu olla, aga lihtsalt, et paneks stopperi 30 minutit, ole toas üksi, ära sõbral kohe helist 24 sekundit ilm, et kuule, mul on täna võib-olla õhtu teeme midagi. Kui palju sa endaga aega veedad, küsimus ongi selles, kui palju sa aega veedad ja kas sa saad aru, et seal on see väike Ari, kelle peab ka rääkima? Et ma ei... Non-stop. No jah, et non-stop mitte tegelimine, vaid ma ikka ka nagu ikka otsin seda järgmist asja kogu aeg. Et ütleme, no korona kindlasti surus ka mind olukorda, väga huvitavasse olukorda, kus ma nagu 8 aastat olen ikkagist. No ma võin ausalt öelda, et 8 aastat nii, et üle 3 päeva ei olnud vahet laval käimise vahet. No, Kanadas tegin 5-6 keikat iga õhtu, Eestis tegin. Iga õhtu. Ei, nädalas 40-50. Miinimum. New Yorkis poisid panevad 11-12. Eestis muidugi on vähem, kuna meie kultuuriruum ei ole nii suur, aga 2-3 iga õhtu ikka. Kuskit ma surun selle välja. Plus ma kirjutan ja ütleme nagu, noh, see on nii veider jah, et just olin nagu 19, alustasin, all of a sudden 30 ja kohe läbi. Või nagu, ma olen ka nagu, et ota, et mul võib-olla kindlasti nagu vähem on seda aega olnud, et korona sundis ka mingi 3 kuud, noh, mitte midagi tegema. Eks siis ma leidsin ka nagu kindlasti viise, kuidas mitte hulluks minna. Selles mõttes, et vanus on tegelikult õige, et tavaliselt seal hakkavadki inimesed endaga lihtsalt mõtlema, et aga mis, kuhu ma lähen ja mis ma teen. Kindlasti, jah. Kuigi ma natuke romantiseerin ka sellist nagu laval suremist, Shakespeareiliku. Mulle nagu väga meeldib olla, anda kõik, mis mul on sellele kunstile. Ma nagu absoluutselt usun nagu seda, et kõik, mis vaja on, seda ma annan nagu. Et noh, minu unistus oleks südar saada nagu Eino Baskin. Eino Baskin sai südari, tegi näidendi lõpuni. Noh, võttis Ita Everilt käest, tigistas, ütles, nüüd on läbi. Tegi lainid ära, läks taha, suri ära. See oleks nagu minu ideaalne exit. Et noh, ma nagu romantiseerin mingil määral ka seda. Ma arvan, Ari, et sul on veel nii palju anda, et sa oled täiesti... Kui kuskil eksisteerib 100%, siis sa oled sõike 11 peal praegu. Sul käib tegelikult trenn millegi veel suurema jaoks. Ma arvan, et sa oled mega äge artist ja miks ma tean su tööeetikat ja see on hirmu äratav lihtsalt. Ja sellepärast ma tahtsin selle ka siia podcasti tuua. Mm-hmm. Et see on, kui üks mees teeb tööd, teised lähevad peol edasi. Ari võtab jälle oma närtsinud vihiku välja ja kirjutab ja sodib ja kustutab ja teeb. Ja kas sellest on isegi kasu, ma ei tea. Ei tea. Aga see mõte, et ma seda teen, on juba see, mille nimel võidelda. Meie see podcast on suht ajaliselt püüame ühte ruumi hoida. Muidugi. Ja aga meil on, kuna ma olen täna esimest korda niimoodi laivis ja siit edasi me teemegi laive, nii et inimesed saavad tulla kohale, osta pileti läbi selle toetada seda ettevõtmist, et me näeme ägedeid artiste rääkimas oma igapäeva harjumusi ja rääkimas sellest, et mis või kes, mis harjumused on teinud just näiteks Arist Ari, et ei ole lihtsalt ei sünni need Arid, kellel astub selle jalaga ja juba on naljakas. Seega me teeme sellise lõpu, et inimesed saavad küsida, mitte palju, paar küsimust. Ütleme 2 küsimust. Kas keegi on nii julge, et tahaks Ari käest midagi küsida? Midagi see, mida te... Ja vaat näed, üks käsi juba tõusis. Kohe tuleb sulle mikrofon. Mul on selline küsimus, et kui sa teed enda storytellingut, et kas sa kasutad mingisugust sellist kõige basicumat storytelling struktuuri, mille järgi näiteks Hollywoodi filmid on ehitatud, või noh, kus kohast oled esiteks õppinud enda nagu selle storytelling skilli, et... Et see nagu, et teha seda niimoodi, et rahvas on kogu aeg nagu pinges, sa ei saa seda lihtsalt improviseerida, sa pead nagu hoidma seda pinget, sa pead tekitama kontrasti, viima up and downi ja siis lõpuks rahvas nagu reageerib sellele. Ja kui sa tahad hoida pinget, näiteks teedi lavadel hoitakse 18 minutit on ja suudetakse pinget hoida, kui sa tahad hoida näiteks tund aega, et kuidas sa struktureerid seda, kuidas sa hoiad nii pikalt inimesi pinges? Ei, väga hea küsimus, et ütleme, see stand-upi esimene tase, kui sa alustad, on see, et sa teed 5 minti ja siis sa tahad ainult naere, sa tahad seda nagu, aga nagu sa ütlesid, up and down, et mida pikemaks formaat läheb, seda vähem sa saad nagu, sa ei saa, noh, isegi Fast and Furious
film, kus noh, kõik allveelaev plahvatab, pood, siis mingi hetk on suudlus, mingi hetk Vin Diesel grantib, mingi hetk ta vaatab kaugusesse, et samamoodi, et ongi, et sa pead seda narratiivi nagu hoidma. Nii. Kuidas ma nagu seda teen? Nüüd see on see stand-upi võlu, et sa ei saa ette kirjutada seda, sest et see, mis juhtub nagu laivis ja sellepärast ka, et miks maailma parimad stand-up komikud ei ole näitlejad, või kuigi näitleja suudab sõna-sõnalt, ma suudan mingisugusel, no Tõnis Niilemets, meeletult tasemel näitleja, uskumatu näitleja. Ma võiks talle kirjutada asjad ette nii, et ta mäletab isegi neid pause. Aga kuidas see nagu sünnib, on see, et stand-upi maagi on see, et inimesed tunned, et ma olen ikkagi kohal, ma räägin nendega see energia, see side, et stand-upi esimene tase, sa tahad naere, sa tahad seda suurt plahvatust, kus inimesed rokivad, aga nüüd, mida aastad edasi lähevad, ma õpin kasutama ka inimkontakti teisi keeli, vaikust, paanikat, akvartsust, hirmu, ebameeldivust. See on kõik osa sellest nagu kunstist. Ja ütleme, et kui inimesed ütlevad, kas mul oli hea show või halb show, ma ei mõõda laughs per minut. Sellised koomikud on ka, nad on vestiga, nad on kuskil. Mul oli 11 naeru minutis. 11 naeru minutis. Aga siis inimesed lähevad ära ja ütlevad, okk oli. Ja minul oli näiteks 7 naeru minutis või isegi 2 naeru minutis, aga ütlevad, wow, et see oli nagu kogemus, sest et mida ma otsin on, sa ei saa paberile seda kirjutada, see on energia, mida ma otsin. Ma otsin seda sidet, seda raadiosidet, kus ma nagu tuunin. Ja vahest on mul show, mis läheb jumal hästi, inimesed naeravad, teie võibolla ei näegi publiku seas seda, aga ma tulen maha, ütlen mänedžerile, see läks putsi. Seda ma ei tunne, ma tunnen, et me oleme off. Sina oled 102,1, ma olen 100,8. Ma otsin sind. Et vahest on see nagu off. Et nagu sa küsisid, et kuidas ma nagu seda ehitan, muidugi ma oletan, kuidas show läheb, ma oletan, kuidas mingi lugu läheb. Kas see nii läheb? Ma ei tea. Aga kus kohast see skill või kelle pealt sa oled nagu õppinud? Et näiteks kui ma ise õpin storytellingut, ma vaatan Steve Jobsi, Elon Muski, teisi inimesi, kes seal laval performivad ja ma võtan selle nagu lahti ja ma vaatan, kuidas nad räägivad, mida nad teevad, kuidas nad hoiavad seda pinget ja kuidas nad loovad seda kontrasti. See on nagu huvitavalt, et sa räägid praegu juba nii, et sa näed neid asju, sa juba näed behind the curtainit, aga sa pead arvestama, et näiteks vaata, sa oled väga analüütiline, kui sa vaatad, tava inimesed vahest ei näegi seda. Umbes, et aga me kõik tunneme. Me ei näe, aga me kõik tunneme. Et noh, et näiteks kui ma kunagi töötasin ühes baaris, kus oli siis, see oli jazz baar, siis oli Tanel Padar Unplugged. Väga hea kontsert, ta tegi hitte, kõigile meeldis, väga meeldis. Ma ei tea muusikast mitte midagi, aga ma olin nagu, wow, see oli nagu hea kontsert. Ja siis järgmine nädal tuli siuke Brother from New Orleans. Elu näinud, jazzis sündinud, bluesi vilelenud ja esimesest laulust terve publik ja mina kui baarmen olime nagu, see on the real shit. Nüüd muidugi võiks mingi jazzmuusik tulla, aga muidugi, sest Tanel mängis neid lihtsaid korde, ta mängis siit üles ja sealt läks alla, basic shit, aga et see Black Eye tuli ja noh, full, noh, tegi nii keerulisi asju, mida sa, ja tuli nii hetkes. Mina seda muidugi ei näe, sest ma ei tea mitte midagi muusikast, aga ma tunnen seda kohe õhus, et ütleme, kui ma lähen mingid head näidendid vaatama, kas olgu see teater, olgu see stand-up või muusika, kui ma tunnen seda feel, seda energiat õhus, siis ma nagu olen nagu wow, et siit ma saan midagi õppida. Ja ütleme, koomikute seas, sa küsisid spetsiifilisi nimesid, Eddie Murphy, Bill Burr, Louis C.K., Dave Attell, Tom Segura, nad on kõik meeletult tasemel koomikud, kes teevad nagu ülihästi seda, kus ma olen nagu, ma nii ei mõelnudki teha. Ja muidugi ma tean seda keelt juba ja ma näen publikus, inimesed ei tea. Nad arvad, et issand, miks ta räägib kurba lugu oma lapsest. Aga siis ma tean, siit tuleb mingi, kuskil ta mind saab. Ja muidugi eriti eriline hetk on kunstnikuna see, kui keegi tabab mind off balance, kus mina olen nagu, noh, seda ma olen ka näinud nagu, et kui keegi on 30 aastat stand-up ja ma olen publikus niimoodi, et ta läheb putsi. Ja muidugi heiterina, ma olen eestlane, ehk siis heiter, ma olen niimoodi, läheb putsi, Mr. Bill Burr, jah? Ja siis ta tuleb mingisuguse punchlineiga ja ma olen nagu, see oli meelega. Noh. Ja see on see, mis nagu drivib mind retsilt. Kui keegi suudab minule koti pähe tõmmata, vaata. Ja tihti peale suudetakse muidugi. Mega hea küsimus. Mis vastus? Super vastus, edasi. Aitäh sulle, väga hea küsimus. Võtame, Reiko, võtame. Ma nägin üks naisterahvas siin pikalt juba näitsi kätt. Ma tahtsin küsida seda, et kui palju sa enese analüüsi näiteks see, et ta oled peale showd, et kui sa näiteks seda räägid, et kui nagu näiteks on hästi palju keikasid, et kas sa siis nagu
mõtled selle kvantiteedi peale või sa nagu vahest või noh , see vahepeal võib-olla siis äkki kuidagi varieerub , et kui sul on mingi üks suur show on ju , siis sa nagu jõuad seda teha või siis , et kuidas selle eneseanalüüsiga on ? ei , väga hea küsimus , näiteks huvitav , et ma lindistan igat setti , mis ma teen ja kui ma tulen lavalt maha nii , et midagi juhtus , et ei lindistanud , ma kirun , löön prügikasti . ma lindistan vahest , kui keegi on kaameraga , ma ütlen , pane lindistama , vahest ma näen kedagi showdel kuskil , kasvõi open mic'il , keegi tuli enda setti filmima , ma annan talle 20 euri pihku , ütlen filmi minu oma ka . ja nüüd veider asi , 10 aasta jooksul pole ühtegi setti kuulanud . mul on neid rekordereid , neid väikseid rekordereid , 8 tükki kogunenud , sest mälud saavad täis , pole ühtegi kuulanud , pole ühtegi vaadanud , aga mul on mingi obsession , et ma pean saama . see peab olema võimalus minna vaatama juhul kui . ja see on muidugi kindlasti , ma ütleks , et see ei ole hea , koomikuna tegelikult ikka kuula , koomikuna peaksid kuulama ja see aitaks sind , aga see on minu järgmine mentaalne plokk , aga mul on mingi asi see , et peab olema nagu käes . võib-olla järgmisest nädalast hakkad vaatama ka . ja kui sa ütlesid kvaliteet ja kvantiteet , siis ka huvitav , et absoluutselt sul on väga õigus , et näiteks ka välismaal minnes , kus siis saabki 10-15 õhtut või 15 keikat õhtul , 15 keikat õhtul , 15 viieminutilist setti . siis vahest need koomikud , tead , nad lähevad lavale , nad ei austa seda tähelepanu , kõige tähtsam inimvara minu kui esineja jaoks on tähelepanu . kui ma tunnen , et keegi kuulab mind ja maksis selle eest , ma tunnen ennast tõelise jobuna , kui ma ei anna talle seda , mille eest ta maksis ja võib-olla välismaal paljud koomikud võib-olla vaata , sa oled nii intro , sa oled nii sees , et sa unustad vahest selle suure pildi ära , et vahet on see , kas sul see mingi elevandi nali töötas või mitte , aga sa ju sõid sitta , ehk siis sa raiskasid praegu mingi inimese 5 minutit tema elust , mida sa kunagi tagasi raiskasid seda . Versus siis Eestis , kus siis Comedy Estonial vahest ei ole , nädalas on üks keika , siis nüüd see paneb mulle nagu pinge peale , et noh , et ma tahan sellega tegeleda . ma arvan , et mõlemad on olulised , kvantid , nagu me ütlesime , matil käimise aeg on ju , et noh , kas sa oled matil või sa ei ole , see on see esimene asi . nüüd , mis sa matil teed ? on see järgmine asi . jah . Thanks . ma võtan ühe küsimuse veel . ma nägin siin käte merd . ole hea , vii sinnapoole mikrofon . suur tänu . aitäh . tervist . tšau . töötab , jah . see töötab , sa ei kuule läbi võimenduse lihtsalt . kui rääkisid ennem Jesus, mis hääl. Inimeste jäljendamisest , jah , siis minul tekkis selle peale küsimus , et kas sul on ka mõni subjekt , keda sa oskad väga hästi parodeerida ja see on küll sinu vaba valik , aga ma arvan , et see tänane saade saab kindlasti palju rohkem jagamisi , kui sa seda ka esitaksid . Null , noh , ma ei oska mitte , noh , sa paned mind nii on the spot , ma ei oska mitte kedagi parodeerida , for reals , noh . Ütleme nüüd nagu võib-olla parodeerimine on nagu ka see , et kui ma näiteks alustasin stand-upiga , siis ma tihtipeale tegin neid koomikuid , keda ma nagu vaatasin , tegin natuke neid järgi , aga see on nagu loomulik osa loovuslikust . aga muidugi noh , parodeerimine nagu see on eraldi skill , mida võib-olla Eestis väga ei tehta , oota , kes teeb , keegi tegi jube hästi neid . Niinemets teeb näiteks . Niinemets teeb , aga Piusid teevad . no sa vaatad seda , sa oled nagu noh , jällegist , et kui sa mõtled , et laval on ainult mikrofon ja instrument , siis mõtle , kui erinevalt mina ja Pius kasutame seda . nagu ma olen , noh , kui ma vaatan teda tegemas , ma olen nagu , et I could never . noh , ma ei suudaks kunagi teha mitte kedagi järgi niimoodi nagu , et see on nagu ka tõeline anne , mida ma nagu noh , kui ma vaatan seda . kogu selle hääle ja miimika tasandil . kõik teha , jah , kõik lihtsalt niimoodi nagu järgi teha , see on nagu . jah , aga vaata , Norman teeb läbi Normani filtri ka , mis on ka naljakas  vaata , Norman , noh , ma teeks umbes , ma võib-olla teeks samamoodi , vaata , et ma teeks mingi lolli asja enda moodi , aga nii , et sa näed midagi . vaata , Norman ka , ta paneb lihtsalt , noh , Brigitte , ta teeb paruka pähe ja teeb , oh my god , ja noh , aga me juba naerame , sest et see Norman tegemas . aga Pius ikkagist , paned silmad kinni , ongi see vend . Savisaar ja Mihkel Raudnede hääled . Noh , et see , kuidas sa suudad oma häälepaelu ja oma näomiimikat kasutada kui instrumenti , see on uskumatu . väga hea küsimus . aitäh . jah , ma kui sa oleks mulle nädal aega andnud aega , ma oleks harjutanud midagi , aga . kedagi , aga no ma arvan , et nüüd võib-olla sellest vastusest tuligi välja , et tihti pannakse need ühte patta , ongi näitleja , koomik . ah jah , et need on need erinevad , erinevad keeled , sama instrument , erinevad keeled jah , et see on just. Nagu jah . täiega äge . teeme nii , et saab . teeme nii , et saab . muidugi , ole hea , võta mikrofon ka . What's up , brother ? Tšau . ühesõnaga .
kas koomikul on kõikide kuulsate üle nalja heitmine nii-öelda lubatud kuni viimse piirini? No ma toon siin nagu lihtsalt ühe näite, näiteks Irja Lutser ja noh, siin siuksed vaata, ise tead. Seda ma tegin siin laval ka, proovi show'l veel. Nüüd Irja, näiteks selle naljaga, kui keegi vaatas, väga huvitav asi juhtus, et esiteks, kui ma nalja kirjutasin ja hakkasin tegema, ma isegi, inimesed ei olnud Irjast nii teadlikudki. Ütleme, et komöödia on alati being the underdog, vaat öeldakse punching up on ju. See ei ole reegel, ma ei usu seda. Punching down, across on minu arust kõik lubatud. Kõnes ütlevad, you can only punch up, ehk siis ainult rikast üle. Ma ei usu seda, ma arvan, et noh, kõigi üle võib nalja teha. Nii. Siis Irjaga ka näiteks väga huvitav, et sa tahad alati olla nagu, näiteks kui nagu tekib maski vastasus, nii. See on nüüd nagu vähem arvamus. Siis ma pigem tahan kirjutada nalja, kus ma olen nüüd maski vastane. See on huvitavam mulle nagu challengeida seda enamust. Nii. Siis toh hetk oli ka, kui ma Irja nagu nalja hakkasin tegema, keegi ei teanud temast ja meil oli kõigil nagu, noh, keegi ei olnud, nagu maski vastasus ei olnud mingi teema. Ja siis see nädal, kui ma klippi välja andsin, noh, kõik, saad aru, inimesed lisasid mind mingi, noh, mulle pakuti keikasid, et Ari, õige jutt, tule raekoja, sa oled meie spokesman. Ma olen nagu, see kõik on anekdoot, nagu rahuneme maha. Ja see ajastus oli nagu lihtsalt halb. Kui ma nalja tegin, oli see nagu üli krispi, sest kõik olid nagu, et Irja, ta on vist see. Ja nüüd tulid postimees artiklid välja, kus kõik noh, mõnitasid tema soenguid asju. Ja siis tuli minu klip välja ja nüüd näeb välja, nagu ma oleks ka nagu osa sellest. Yeah. Et see on nagu see risk, mille ma nagu võtan. Et su küsimused, vaata, et kas nagu võib viimse piirini, siis ma ütleks nii, et kui sa ise oled ka nõus, ma olen valmis ka nagu nii, et sa ütled ka midagi ja ma naeran selle üle ka, siis ma ütleks, et noh, et on nagu fair play. Aga muidugi, nüüd see on nagu veider, et kui ma näen, näiteks mul juhtus, mul on Kaja Kallase üle ka nagu paar sellist nagu Twitteri asju, nii, ta on ülis eksikas naine ja ma nagu kirjutan kogu aeg sellest, et noh, igast asju teen talle. Ja mul oli iljuti ka, kus ma jalutasin Riigikogu eest lihtsalt kohviga mööda ja ma nägin, kuidas ta nagu nägi mind ja ma nägin, kuidas ta korraks vaatas, ta teab. Vaata, ma nägin seda hetk, keegi on talle näidanud neid asju. Ehk siis mul oli nagu, aga see on nagu armas ja naljakas. Aga kindlasti näiteks ka Irja puhul oleks mul nagu ma loodan, südamest loodan, et nii tema kui inimesed, kes võibolla hoolivad sellest teemast, ei võtaks kunagi seda valesti. Minu arust nagu, vähemalt minu kui näe nagu lavakunstniku kõige suurem kompliment on minu arust ikkagist sind röstida, nii et piire polegi. Minu arust see on nagu väga suur kompliment või kui keegi seda minu kohta teeb. Ma arvan, vähemalt nii ma arvan, et kui tegelikult ma teen kas või Brigitte üle või kellegi üle nalja, siis ma salamisi nagu austan kõike, mida ta teeb. Et tegelikult see on minu jaoks, ma ikkagist komplimenteerin nagu seda, et kui ma teen kellegi üle nalja. Et noh, ma ei ole nagu poliitiline ka, kuigi noh, arvatakse tihti peale. Jah, aga poliitiline. No. Poliitika. Jah, noh, see on, jah. Võt. Väga küsimus. Aga thanks, mees. Tõsiselt, mulle meeldis väga see rubriik on täiesti uus meil siin, siis kuidas see ehitas veel selle vestluse nii ägeme kaasa, siin see veel inimesi. Jah, ei, väga tore oli, väga fun oli. Ma tean, et sa jooksed siit keikal edasi. Mm-hmm. Ma võtan selle kokku praegult. Ma tahaks su käest ühte sellist arvimust. Sa jagasid täna nii palju näpunäiteid, et ma ise kindlasti vaatan kolm korda seda uuesti üle ja kuulan. Mm-hmm. Aga mis on midagi sellist, mida sa annaksid, nagu, mida sa soovitaksid inimestel teha? Sul oli väga palju varieerus, aga mis oleks kõige tähtsam asi, mis võibolla selline, mis on sind aidanud, kui sa oled oma mingi lõus ja just püüelda, igaüks võiks püüelda oma mingi oma asja poole, sinu puhul siis stand-up. Mm-hmm. Mis on mingi soovitus sul, meie kuulajad, vaatajatele? No, ma ei tea, ütleme, et unistused on meil kõigil, on ju, aga näiteks Jerry Seinfeldil on väga hea tsitaat, et kõik elus on põrgu, lihtsalt vali see, mis kõige vähem põletab. Mulle nagu meeldib see, et see on nii eestlase pessimistlik kuidagi see, et nii stand-up kui MMA kui jiu-jitsu, fotograafia, see kõik on ilus unelm. Aga sa oled nõus tegema seda tööd, et seda nagu saada. Ja see on see vahe, nagu me teame, edukatel ja mitte edukatel tegelikult. Yeah. Anne, see X-faktor, kõik see on siuke, mida sa ei saa valida niikuni. Aga need, kuidas sa neid kaarte mängid, on nagu see, kuidas sa saad valida. Et ma ütleks pigem, et noh, et kui inimesel on mingi mõte midagi teha, siis noh, mõtle nagu sellele ka, et kas sa oled nagu valmis kõike endast andma, et seda saada. Kõik tahavad taevas saada ja keegi teha surruvad. Oh jah. Äge, Ari, äge, et sa võtsid selle aja. Ma tean, sa oled ka äge. Ma tean, kui... Vaata, kui teissugused meie kellad on. Täiesti putsis. Jou, mis kell on?
siin on noh, kaks mutrit mööda kolmest. Jah. 2031. See on Eesti bränd, aega on? Aega ma tean, jah. Äge. Eesti bränd, väga äge. See on Casio, mitte Eesti bränd. 599. Sa võtsid küll valguse, nüüd panid minu peale, aga Ari, sa oled nii äge. Sa oled ka äge vend. Sa oled nii äge persoon. Kuidas ennast väl... sinu... Sa peaksid mida, sa pead hakkama kirjutama lisaks stand-up midagi, sa pead raamat, aga kirjutada, sa väljendad niimoodi, et mul on karp lahti. Ei, ma... sa oled ka väga äge vend. Ma tänan, ma tänan, yeah. Ma kardan ja tean, et sinus on veel palju ja me kuuleme, näeme. Loodame. Aitäh sulle. Naljaks oleks, kui ma nüüd poldiga auto alla yeah. panen. Aitäh sulle, tore oli siin näha.